Mulgi rammus muld ei kasvata ainult põlluvilja. Saime Kerliga lähedalt näha kohalikke jõujuurikaid, Mulgimaa rammumehi. Holstripollis näiks üldse sport au sees olevat. Tõrvamees Borissov teeb väiksed palgitõsted. Vaat niimoodi käibki. Ja niimoodi ta tegi 36 korda. Raskusega 180 kilo kõnnib Euroopa meister maadluses Ragnar Kaasik ja ta läbib selle maa alla 10 sekundi ja tuleb meistriks. Rehvi kantimise juures praeguse võistluse liider Marko Ratas. Marko Ratas tegi kuulitõuget küll paremini kui Borissov, aga Borissov tegi jällegi palgitõstest paremini. Ja Markol on veel viimane tõuge ja nüüd lõpeb aeg kinni. Marko aeg oli praegu väga hea, et vaatame siis kohtaliku hüppavad selle peale. Ma näen praegu siin laud on täis mulgi asju, kas või ajalehtedest alates, kust on päris põnev lugeda toredat mulgi vanasõna, ega muidu tüli ei tule, kui mõlemal pool õigust ei ole. No praegu siin laua taga vallavanemaga tüliks vast ei lähe. Ma loodan ka. Me oleme siin praegu ühel põneval rõdul. Mille külge see rõdu kuulub? Ühe maja külge? Jaa, see on Holstripolli spordi- ja puhkekeskus. See on selline missioonikeskus, mis on loodud selleks, et inimestel oleks head võimalused ennast hästi tunda siin Mulgimaal, et nad saaksid siin sportida, mitte ainult sportida, vaid vaba aega veeta, aga mitte ainult sportlastele, vaid ka tervisesportlastele ja kõigile, kes tahavad liikuda. Lastakse sisse ainult need, kes mulgi keelt oskavad? Ei, ära nõnda kõnele. Ei ole see nõnda hull midagi. Mille poolest erineb üks tõeline mulk ühest tõelisest saarlasest või ütleme seal setust? Erineb mulk vast selle poolest, et mulgid on tegelikult ju kogu aeg olnud väga ettevõtlikud. Nii et kui me mõtleme ajas tagasi, siis 1870. aastal, kui Liivimaal oli ainult 26% talusid ostetud välja ja Eesti kubermangudes ainult 5%, siis meie naaberkihelkonnas Hallistes oli 94% talusid päriseks ostetud. Nii et tegelikult sealt selline mulgi pealehakkamine ja selline atsakus. Aga vahepeal on toodud siia lauale veel rohkem mulgimaad. Mis see nüüd on? Ehkki ma aiman juba nina kaudu. See on mulgipuder. Proovi palun. Esimene liigutus on siit kausist, jah? Nii. Aitäh. Ja siis võtta sealt peale. See on teine liigutus. Ja sealt on siis hästi praetud kõrned. Vaata, kui varem oli pekised sead, siis nüüd on täiesti tõsine probleem, et saada natukenegi pekki, et kõik on hästi taiseks läinud. Maja on nüüd lõpuks päris valmis. Maja on valmis, keskus ei saa kunagi valmis. Mis siin teha saab selles majas? Majas, sa mõtled majas või keskuses siin? Majas ja keskuses ka. Majas on 49 majutuskohta, majas on saunad, spordivarustuse varustus, rullluisud, rullsuusad, siis kõnnikepid, pallid. Ja ümberringi, mis teel teha saab, meil on 2,5 kilomeetrit asfaltrollerirada väga viimase peal, siis on 14 kilomeetrit suusamatka ja rattaratud. Meie rajad ei jää üldse mitte all Otepää radadele, sest kõrguste vahe on väga suur. Siis meil on valgustatud suusarada, spordiplatsid, korvpall, võrkpall, tennis kohe saab valmis. Kogu rajatehnika radasid talvel korralikult hooldada ja suvel samamoodi. See nõuab päris palju finantsi. Mulgid on küll rikkad mehed ja naised, aga vist oma rahadega päris hakkama ei saanud. Me oleme üles ehitanud selle Viljandi linna, Paistu valla ja riigi toel ja piirkonna konkurentsivõime meetmed siis Euroopa Liidu rahade toel. Aga üks asi on üles ehitamine, teine asi on haldamine. Nii et me oleme nüüd valmis 2 aastat. Ja kõik see, mis siin radade peal teha saab, on inimestele tasuta. Aga teisalt poolt peavad olema inimesed, kes siia natukene sisse toovad, majutuvad, seminare peavad, suve, talvepäevi, kes ööbivad siin. Alati ei piisa rahast, on tarvis eelkõige ettevõtlikkust, mille poolest ju ka mulgid kuulsad on. Ma olen täiesti veendunud selles, et häid mõtteid on tarvis, kuidas siit edasi, kuidas inimesi siia kutsuda, et inimestel oleks siin tore ja huvitav. Et siis see ongi, nii saabki raha siia tuua. Räägitakse, et mulk pidi olema kade ja kide ja ihne ja puhas vale jutte. See rohkem niisugune naljajutt, et sa vaatasid tänase ringi, meil kõik ju toredad inimesed. Jaa.